Membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, seguransa no defeza iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, husu Komandu PNTL atu halo investigasaun ba oknum polísia ne'ebé fó arma ba sidadaun xineza ida hodi treinu tiru iha Kaiteu, aldeia Mota Ikun, suku Mota Ulun, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Ne'e grave kuandu polísia ida mak bá fó fali kilat ba ema sivíl, apalagi ema estranjeiru, hodi halo treinamentu tiru. Ne'e grave, indisiplinadu. Primeiru, hanesan polísia ne'e indisiplinadu. Segundu, nia aktus ne'e aktus krime. Maibé prosesu la'o hela, ha'u haree katak konsege iha Facebook, iha média sira, PNC halo ona, notifika ona nia, ou halo ona investigasaun i depois polísia rasik suspende ona nia i rekolla tiha ona nia, rekolla tiha ona nia arma sira ne'ebé nia uza hodi bá halo hamutuk ho xinés sira halo treinamentu. Ida-ne'e grave tebetebes, nu'udar membru Komisaun B, apela ba polísia PNTL, Komandu Jerál PNTL, atu toma medidas ida forte, i tenke halo investigasaun. Motivu saida mak nia bá fó kilat, lori kilat ne'e bá fó fali ema estranjeiru, liuliu xinés sira hodi halo treinamentu. Ida-ne'e mak tenke buka ninia be verasidade ne'e. Objetivu ne'e saida mak nia bá fó latihan ema estranjeiru i ema sivíl.